Damang dainang nanolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus martang yang mahita. Dami ni dibata na sumurong siyan sa luhu roha. Ima mangaramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hulian ni Tuhan nanolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus. Hata ni Tuhan na mamakulingi hita di bagasan partikyanon. Dienek may siyan buku berita nauli na sinurat di si Lukas bidu 12. Mangukam may siya na 40 masohot sahat tu ayat 57 rak mahita majaha. Narodo au mandanggurun api tu tanoon. Dihasi holi na sa rohakku do anggiat haru galak yan. Alai di dionokku do tuau paridion. Jala masa bobos do rohakku saliling so tulis dope. Na diri puruhamu na do nalah mangalid dami au tu atas tanoon ubay naro. Datung hudok ma dihamu panirangod do tahe. Ayaw la niyom ma maralo 5 halak na disadajabu. Na tulu maralohon na 2. Jala na 2 maraloh na todo. Maralo ma ama tu anak na. Anaki tu amana. Ina tu boruna. Borui tu inana. Sima tu boru tu parumenna. Parumeni tu na boruna. Ido pajahon na. Damang dainang nanolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus. Ahado na taigil di bagasang nguluon. Molo tahit Tuhan. Na pasti ganup jolma mangigil hadameon. Ganup jolma mangigilas ni roha. Ganup jolma mangigil hatuaon di bagasan nguluna. Jala molo tapait ihut di bagasan parngulo si sonari. Molo tadohoti sada uluan. Manang sada partugi di humaliamta. Harak dorohatta. Si partugi na tahutonon manang na magonggom hitaon maban hadamiot tu hita. Alay monopola si partugi nunga maban hasisiga, maban parbadaan, maban akapar bulak-bulaton, pasti suguro hatta. Pasti tatinggalkon. Jala somal hita dang pos beru hatta tibana. Talului si partogi na asing nabui manggonggomi hita, nabui mabelas ni roha tu hita. Hurian ni Tuhan, di bagasan turpu jamita, nagabi ujahan, jalana mamakulingi hita dia pala partikyanon, di patupa Tuhan Yesus do sada pangajarion, na maralo tu roha, na maralo tu pikiran, jala na maul atusa. Hobar tu turpukon takas do didot Tuhan Yesus. Narodo au mananggurot api tu tanoon. Dihasi holi rohakku do anggiat harugala niya. Nah,
Di bait Tuhan Yesus do sada gobaran manang sada hinirim ni rohana. Gumbaran api na dipasa Tuhan Yesus di bagasan turpu jami taon ima hapi olong ni roha. Na marlapatan Yesus rotu portibio sa sitongna mabon holong ni roha. Jala diigil Tuhan Yesus do holong ni roha na dibuat diibanai gabi marsi gorgor di luar portibio lapatan na ikko gabi tarida. Iko gabi mapakorhon tu ganup roha ni jolma. Molununga mapakorhon holong ni roha na dibuat Tuhan Yesus si las rohana. Jala ino na digil Tuhan. Bahkan di bagasan ayat pa 50-hon di do ibana do. Alay di dihonokku do tuau paridion. Jala masebobos do rohaku saliling so tulis dope. Na marlapatan padidion na didok ni Jesus ima pengorbanan na. Dungro Tuhan Yesus tu portibion dibon ibana do holong ni rohana. Jala di patari do ibana do holong ni rohanai marhite-hite na dipilot ibana diri na. Pamilihot diri na dipasa Tuhan Yesus hataridaan balga ni holong ni rohana. Hataridaan marhite-hite nang dipilot ibana dirina. Ganup jolma madapot haluaw. Ganup jolma taruli. Ganup jolma gabi maluas yan hamatean. Holong ido na dibuan Tuhan Yesus. Alay musenang amanginang sada suku-sukun na pinatupan ni Jesus tuak kasisian na suang songoni tu hita saluhna. Dido ibana na diripu hamu na do na laho mangaludami au tu atas tanoon banaro. Do ibana madatu. Hudok madihamuna panirangod do tayo. Nah, di sada sisi anggota parwahon ay 40 sampai tu ayat 50 takas do di patari daun ibana holong ni rohana. Takas do di pasa ibana padidio marhite-hite pengorbanan na nang mamilir diri na ibana. Alas justru holong ni rohaima na mabain gudang paralawat. Paralawat songod dia memang inahang. Molo tabereng dimulai di hari hatutupu ni Tuhan Yesus dung dibaga-baga hoton di parbadia marang suruh-suruani Yesus dalam tubuh di portibio gudang do nator alorohana tontona si Herodes tor diigil ibana do nanang mabunuh Tuhan Yesus suang songonido saat tunamate Tuhan Yesus gabi gudang do parbolak-bolaton dihorong ni halak Yahudi takas duna sida dang majako dang makaporsyai ya Yesus itu kan jala di halak Yunani pe dipikirin sida dang mungkin jolma na mate gabi bu paluah jolma di halak rompe dipikirin sida do ya Yesus Kristus si mate dia pinor silang ala perjahat do ibana. Mari ite aha. Mari ite uhub na tersilang ibana. Ala na holak aka parjahat do. Na dipersilakon panggonggomi rob. Mula ka partigor. Dapot hudulan. Dapot harajaon. Dapot hademako di bagasang uluna. Ala anggo parjahat iku dipersilakon. Terjadi do paralawan. Terjadi do perbolak-bolaton. Jelasat do perbolak-bolaton di tonga-tonga rumah tangga. Ido ubahin na di do Tuhan Yesus. Perselisihan na terjadi di harorona. Di holong ni rohana. Ima tu akajol manam sambajakon. Pola do di bait Tuhan Yesus. Tudos-tudos. I tonga-tonga rumah tangga. Ikut tubuh perbadaan. Di antara na 5. Dido ibana na 3 baraloh na 2.
Jelena dua malah na tulu. Maralo ama tu anakna, anak tu amana, ina tu boruna, boru tu inana, sima tu boru tu parumenna, parumen tu na boruna. Nah, amang inang, holong ni Tuhan Yesus, na pinatuduh ni Tuhan Yesus dia pada partikeno pataridahon par bola-bola to ni. Antara julma na majako Yesus, do julma na sana majako Yesus terjadi paraloan. Dihasuguhon julma na sumajako Yesus do akka julma na majako Yesus. Dipasiding, diburu-buru, dipahila do kalian asik. Di tengah-tengah rumah tangga pe gudang mesongoni. Adong do sada sisi ibaratna keluargai jujur kita adong do amat taidang olo madohoti Tuhan. Holang na tulapo terus. Manang adong do sada keluarga Kristen. Alena ko na manibil sen holong ni debata. Adong no musen anak kon ho dihapor na. Alena tua-tua. Dan ho dihapor na. Salut na pataridahon. Holong ni Tuhan. Ho do di bagasan akan nama jalo ibana. Ale dihasuguhon. Julma na sumaka holongi ibana do holongi. Oma gubaran na pinatuduhon ni Tuhan Yesus. Na masa di bagasan na kaparngoluhon. Damang dainang nenolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Hobar tu jahan na saat tuhita dia pala partikyanon di bahasa Indonesia dokon mengikuti Yesus secara total. Manang manghito Yesus siyan saluh na ngulu. Bohado na manghito ni ma Yesus tuhita dia pala partikyanon siyan salut na ngulu. Na parjolo sahali nasa julma na manghito Jesus siyan salut na ngulu ikon adong sada komitmen di bagasa ngulu na. Komitmen aha, komitmen na sunamel elha porsyaw na. Komitmen aha, komitmen na kumakokop Tuhan sa nasa rohana. Nang piguda akan na masa, nang piguda akan na rakis, nang piguda akan na mahol di bagasan parngoluan na. Alekon komit do iba na madohoti Tuhan. Iko komit do mana makangulu holong ni Tuhani nang jinalo na di bagasan ngulu na sigano pare. Maka setiap orang yang mengikuti Yesus dalam kehidupannya, dia tunjukkan komitmen itu dengan kesetiaan yang benar kepada Tuhan. Itu na perjolo. Ekon adong komitmen na tugu di bagasan rohata. Mungkin aleni komitmen non gabi dia sugoh kita. Dia sugohon di bagasan keluarga, dia sugohon di bagasan akaulaon. Dia suguh di bagasan akahumali bahkan di negara. Alai ko botota do. Nang pe dia suguh kita nang pe do silang nata tuhuki. Alai dangga bisa luhu nahi. Mabamagu hapor syota mangole Tuhan. Imana parjolo. Na padua na manginang nenolonga di bagasa tuat Yesus Kristus. Bohado julma na manghito Tuhan secara total di bagasa ngoluna. Ikut tarida mai marhite-hite hasitiao dada keberhasilan. Apa tanda gudang nesong na manginang. Sadietong do nama dohoti Tuhani. Saunami do kun na parjulo na kaningat. Gabi taruli. Gabi dapot tua. Gabi dapot pasamotan di bagasan parngoluon. Ale mo ludang dapot di bana sa luhut nai. Gabi manibil ibana. Ale mo lo julma nang madohoti Tuhan siya nasa nguluna. Di pataridaon hasityaw na. Nang pedang berhasil lube ibana. Nang pedudu ak kasitaw noni di bagasan nguluna. Ale ko pataridahon na do. Ala na buas, ala nung marsigor-gor holong ni di bata. Api ni holongi di bagasan rohana. Kesetiaan itu bukan diukur soal keberhasilan. Seberapa berhasil engkau dalam kehidupanmu. Tapi keberhasilan orang yang mengikuti Tuhan sesungguhnya dalam kehidupannya. Dia tunjukkan dengan setia. Maul dua mang. Maul do inang. Madohoti Tuhan. Alenang pe maul madohoti Tuhan. Dada gabi i alasata. Padaho diri sa Tuhan. Alinia manginang.
na hinalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus, taingo madohoti Tuhani gabi mabaik kita marasing cana kadongan. Tidak persoalan. Parasing tadi dia. Parasing tadang na gabi dan satuluk pita mangulahon na dinggan. Aliko satuluk mangulahon na dinggan. Parasing tamu sena. Ikut tetap taulahon na dinggan. Nang pedongat tak dang mangulah na dinggan. Alana tusido hita tarjo, tusido hita terdidi, tusido hita dijakon debata. Alani na panipulis sa halina ng donon nami. Tahut to Tuhan, siyan nasa roha, siyan nasa nguluta. Marsigor-gordo, pinihulong ni debata di bagasan nguluta. Jala tapataridahom may, di bagasan akaparangin na dinggan asa martua hita. Amin martangyak kita. Mulihat Tuhan. Didenggan di basam di asin ni roham. Di palosohan bitaruli marhiti hitiatam. Ajari hami. Asa tugu mangoloy ho di bagasang ulo nami si ganupari. Asa setia hami. Nang pigudang aka. Hamaulon di bagasan perlon nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangyak kami ito dopamu. Amin. Horas madhita saluhutna.